Il était une fois une belle reine qui eut un fils si laid que l'on se demandait si c'était vraiment un enfant d'homme, et elle s'en désolait. Mais une fée qui s'occupait de ce pays-là essaya de la consoler. Riquet laid, bien sûr, mais il sera très aimable, très intelligent, et il aura beaucoup d'esprit. Écoute, il pourra même donner autant d'esprit qu'il voudra à la personne qu'il aimera le mieux. C'est un joli don, non? Mais naturellement, tu ne dis rien. Nous les fées, tu sais, on fait ce qu'on peut. En effet, le petit Riquet commença très tôt à parler et se mit à dire de bien jolies choses. Les fleurs s'élancent vers la lumière comme si Dieu les appelait. Une araignée, croyant faire sa toile, tisse dans la vallée une nouvelle étoile. Et quand la reine entendait ainsi parler son petit Riquet, elle devenait moins triste. Ah, j'oubliais de dire qu'il avait juste une petite houppe de cheveux sur la tête, ce qui fit qu'on le surnomma Riquet à la houppe. Cependant, la reine du royaume voisin, elle, avait 2 filles, et n'était pas mieux partagée. Oh mon Dieu, que je suis malheureuse. J'ai une fille intelligente et elle est affreuse. J'ai une autre fille belle et elle est stupide. Ne vous affligez pas tant, Madame la Reine. Votre cadette a tant d'esprit qu'on ne s'apercevra pas qu'il lui manque de la beauté. Oh, Dieu le veuille, gentille fée. Mais n'y aurait-il pas moyen de faire avoir un peu d'esprit à l'aînée et un peu de beauté à la cadette? Je ne puis rien pour les filles du côté de l'esprit, mais je puis tout du côté de la beauté. Je vais donner à l'aîné le don de rendre beau ou belle la personne qui lui plaira. Oui, évidemment, c'est bien gentil de votre part, mais... Oh là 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 là, ce qu'on a de mal avec les parents. Ils ne sont jamais contents. Or donc, les 2 princesses grandissaient. La cadette enlaidissait à vue d'œil, et l'aînée devenait plus stupide de jour en jour. Tu t'es amusée, la belle, au bois du roi? Non. Le bois est tout en bois. Oh, quelle sottise! Tu aimes ton père et ta mère, au moins. J'aime les marrons et les choux au lard. Oh! Mon service en cristal de Bohême! Oh, que cet enfant est donc sotte! Oh oui, maman. Moi, je suis bête. C'est bien vrai. Cependant, quoique bête, la belle n'était pas heureuse. Dans la compagnie, on venait toujours à elle la première à cause de sa beauté, mais bientôt on l'abandonnait pour sa sœur qui savait chanter et rire. Elle lui donnait la moitié de sa beauté pour la moitié de l'esprit de sa sœur, ce qui entre nous n'était pas si sot. Un jour qu'elle s'était retirée dans le bois du roi pour y déplorer son malheur, la belle entendit un drôle de bruit sous la terre. Dois-je préparer le lit de Monseigneur dans la galerie des racines de sapin? Dois-je préparer à Monseigneur son dîner dans la rotonde des pauvres, auprès de la fontaine des Vernisons? Le lit dans la galerie, le dîner au Vernisons. C'est plus gai. Et me revoilà au grand air. Je suis laid, je suis mal fait, je suis resté un vilain magot, un peu du lézard et tout du crapaud. Si je vivais plus tard, beaucoup, beaucoup plus tard, on m'appellerait l'affreux Jojo. Oh, oh, oh. Je suis Riquet à la houppe, je suis Riquet à la houppe.
Et qu'est-ce que j'ai, mais qu'est-ce que j'ai à être si laid, si laid, si laid, à être si laid, laid. Oh, petit Riquet là-haut, ce que tu es laid. Je suis gai, je suis très gai, et mon gros nez, ma vilaine peau, une peau de lézard ou bien de crapaud, les pinces de homard font grand peur aux oiseaux. Qu'est-ce que ça me fait? J'en ris très haut. Je suis Riquet à la houe, je suis Riquet à la houe. Mais qu'est-ce que j'ai, mais qu'est-ce que j'ai à être si gai, si gai, si gai, à être si gai, gai. Oh, que je suis laid. Ah oui, mais je suis gai. Cependant, la belle, qui venait de voir surgir l'affreux petit Riquet, était si stupide qu'elle ne s'en étonna même pas et continua à pleurer. Oh, je ne comprends pas comment une personne aussi belle peut être aussi triste. Cela vous plaît à dire, monsieur. La beauté est un si grand avantage qu'elle doit tenir lieu de tout le reste. J'aimerais mieux être aussi laide que vous. Oh, pardon. Oh, Vous voyez comme je suis sotte. Ce n'est rien, puisque c'est vrai. Je suis laid, c'est un fait. Mais je suis un petit lait gai. Bah, la belle, on n'est pas bête quand on croit n'avoir pas d'esprit. Un sot n'a jamais su cela. Ah oui, je ne sais pas. Je puis aisément mettre fin à votre douleur, la belle. J'ai le pouvoir de donner de l'esprit à la personne que je dois aimer le plus. Et vous êtes, la belle, cette personne. Il ne tiendra qu'à vous d'avoir autant d'esprit que vous souhaitez, pourvu que vous vouliez bien m'épouser. C'est que vous êtes bien laid. Oui. Je vous donne un nom tout entier pour vous y résoudre. Permettez-moi de promener ailleurs ma laideur. Oh oui. Oh, pardon. Oh, Mais vous êtes... si laid, oui, je sais. Mais je suis un petit lait gai. Et hop, Riquet, le roi des gnomes, rentra dans la terre. Quant à la belle, elle n'attendit pas un an. Dès le lendemain, elle acceptait. Ils se voyaient parfois, Riquet et elle, dans la forêt. Des gnomes encore plus affreux que Riquet leur apportaient de l'orangeade, du vin doux, des fraises et des pierres précieuses. Ils jouaient même de la musique avec de drôles d'instruments. Au contact de Riquet, si gai, la belle devenait plus intelligente. La reine, sa mère, était folle de joie. Il n'y avait que la cadette qui n'en était pas bien aise, car depuis que sa sœur, la belle, se mêlait d'être spirituelle, elle apparaissait de plus en plus comme une vilaine guenon. Cependant, depuis que la belle devenait intelligente, les princes du voisinage la courtisaient. Il en vint un si puissant, si riche, si spirituel et si bien fait, qu'elle ne put s'empêcher d'avoir de la bonne volonté pour lui. Oh, ma mère, comme il est beau, le prince de Vendôme. Comme mon cœur bat pour lui. Mais en effet, ma fille, ton cœur bat vraiment trop vite pour ta santé. Oh, la belle, je ne puis que te laisser libre dans le choix de ton époux. Ma mère, il me faut réfléchir longuement avant de prendre une décision. Comme tu as changé, ma belle. Or, un jour, elle se promenait dans le bois du roi et elle songeait à la décision à prendre. Apporte-moi la marmite. Mets du bois dans le feu. Boum. Voilà les clés. La terre s'est ouverte. Elle est creuse. Il y a une immense cuisine pleine de marmitons. Ça sent les champignons. Sont les marmitons, les
marmitons du palais solaire. C'est nous qui mitonnons le repas du Silvanel. Le prince Riquet, le roi des laits, le plus gai des rois laits, le roi des farfadets, le petit des cités. Nous sommes les marmitons du palais solaire. C'est nous qui mitonnons le repas du Silvanel. Mon Dieu, Riquet. Je lui avais promis de l'épouser il y a 1 an. Comment ai-je pu oublier? Quand j'ai fait ma promesse, j'étais encore une bête. Et depuis, j'ai oublié les sottises que je faisais. Oh, Riquet. Riquet à la houppe. Hé! Me voici la belle. J'espère que, en me donnant la main, vous m'allez rendre le plus heureux des hommes. Riquet, je vous avouerai franchement que je n'ai pas encore pris ma résolution. Ah, vous m'étonnez, la belle. Comme vous êtes homme d'esprit, je suis sûre que vous entendrez raison. Je vous écoute. Déjà, quand je n'étais qu'une bête, je ne pouvais me faire à l'idée de vous épouser. Comment voulez-vous qu'avec tout l'esprit que vous m'avez donné, j'accepte maintenant ce que je refusais quand j'étais sotte? Oui, très juste, la belle. C'est là l'effet que ça vous fait? Eh oui, la belle, je suis gai, très gai. À la réserve de ma laideur, y a-t-il quelque chose en moi qui vous déplaise? Oh non, non. Il n'y a que votre laideur qui m'effraie. Oh. Mon Dieu, qu'ai-je fait? Le pauvre garçon perd la raison. Non, madame, je veux être le plus heureux des hommes. Comment cela? Si vous m'aimez assez. Car la fée qui m'a donné le don de rendre spirituel la personne qui me plaira le mieux, vous a fait aussi le don de rendre beau celui que vous aimerez. Alors je souhaite de tout mon cœur que vous deveniez le prince le plus beau et le plus aimable. Et même plus beau que le prince de Vendôme. La princesse n'eut pas plutôt prononcé ces paroles que Riquet à la houppe lui parut aussitôt comme l'homme le plus beau. Il ne boitait plus, il n'était plus bossu, il ne louchait plus sur son gros nez rouge. Dès le lendemain, la reine du pays de l'autre côté de l'eau annonçait les noces de Riquet et de sa fille, et ils furent très heureux. Parfois, la belle et Riquet se souvenaient du temps où il était laid et où elle était sotte. Comme tu étais laid, mon petit Riquet. Comme tu étais bête, ma belle. Et ils riaient, car rien n'amuse autant les hommes que le souvenir de leur malheur passé. Je suis très gai, et mon gros nez, ma vilaine peau, une peau de lézard ou bien de crapaud, les pinces de homard n'effraient plus les oiseaux, la belle m'a fait Riquet le beau. Oh, je suis Riquet à la houppe, je suis Riquet à la houppe, je sais ce que j'ai à être si gai, si gai, si gai, à être si gai, plus laid, si gai, si beau. À être si gai, si beau, très gai, très beau, à être si gai,